Oui, permettez-moi de vous donner 5 expressions seulement, puisque les expressions permettent à une personne d'améliorer sa langue. Puisque si j'ai écrit some expressions en français signifie quelques expressions. La première expression que j'ai donnée ici, c'est nice to hear it you. Nice to hear it you. Nice to hear it you. This nice to hear it you signifie tout simplement nice to see you. Nice to see you is the synonym of nice to see you. Nice to hear it you. The synonym is nice to see you. The synonym of nice to hear it you is nice to see you. You can say also nice to come across you. Nice to come across you. Tous ces mots ici, c'est toujours les mêmes. Je peux dire, toutes ces phrases ici, c'est toujours les mêmes. Puisque lorsque tu dis nice to hear it you, this nice to hear it you, c'est la même chose avec nice to see you. La plupart des gens ont l'habitude d'utiliser tout simplement les nice to see you. Nice to see you. N'est pas l'habitude d'utiliser tous les jours nice to see you. Tu te vois avec une personne et tu lui dis nice to see you. Demain encore, tu te vois avec une autre nice to see you. Yes. Après demain aussi nice to see you. Tu peux changer aussi. Tu peux employer aussi ce mot ici nice to come across you. Mais le mot que moi j'ai pris c'est nice to hear it you. Nice to hear it you signifie tout simplement nice to see you. Nice to come across you. Et qu'est-ce que ça veut dire en français? Lorsque tu dis à une personne nice to see you, en français signifie enchanté de te voir. Puisque le nice ici signifie joli, bien, content. Pour dire que je suis content de te voir. Nice to see you. Nice to see you. Pour dire que je suis content de te voir. Tu peux aussi dire nice to hear it you. Nice to hear it you. Tu peux dire aussi nice to come across you. Une autre personne aussi peut dire I'm happy to see you. I'm happy to hear it you. Tout ça c'est la même chose, signifie enchanté de te voir. Ou bien je suis ravi de te voir, tu vois. Ce sont des belles expressions vraiment que vous pouvez utiliser lorsque vous êtes en train de parler l'anglais. C'est pourquoi ici à côté, j'ai écrit d'ici to hear it. To hear it, c'est le verbe to hear it. This to hear it signifie tout simplement to see. To see. Ou bien to peep on. To peep on. Puisque le verbe ici to see signifie voir. To peep on signifie aussi voir. To hear it signifie voir. Alors lorsque tu dis nice to hear it you pour dire enchanté de te voir. Ou bien je suis content de te voir. Yes. Ou bien je suis ravi de te voir. Tu vois. Ce sont des expressions que tu peux utiliser. Nice to hear it you. Nice to come across you. Nice to see you. Tu vois. Yes. La deuxième expression que j'ai prise c'est I'm hello belly. Tu vois. Ça c'est une belle expression vraiment. Puisque beaucoup de gens ont l'habitude de dire I'm angry, I'm angry, I'm angry. Ou bien my belly is empty, my belly is empty. Ou bien I'm empty belly. Non, il faut utiliser aussi cette expression sur I'm hello belly. When you say I'm hello belly, toi tu me diras que le hello ici signifie c'est la salutation qui signifie sali. Alors comment est-ce que ça sera je suis sali vendre? Non, ce n'est pas comme ça, mais c'est pour dire tout simplement j'ai ventre crée. Pour dire que j'ai un ventre crée, pour dire que mon ventre est vide. Il faut dire en anglais I'm hello belly. N'est pas l'habitude de dire tout simplement I'm angry, I'm angry. Tout le monde connaît, tout le monde vraiment utilise ce mot ici I'm angry, I'm angry. Alors toi tu peux aussi changer pour améliorer ta langue. Yes, tu peux dire I'm hello belly. This I'm hello belly is the synonym of I'm empty belly. To mean there is nothing in my belly. This I'm hello belly can be also I'm angry. To mean I'm angry. Alors en français, lorsque tu dis I'm hello belly, signifie j'ai ventre crée. C'est pourquoi ici j'ai écrit j'ai un ventre crée. I'm hello belly. I'm hello belly. Yes. L'autre aussi peut dire j'ai fait. Signifie avoir fait. Lorsque tu as fait, tu as un ventre crée. Pour dire que ton ventre est vide. Alors en anglais tu vas dire I'm hello belly. Mais cela ne t'empêche pas de dire I'm angry. Mais le angry ici est utilisé pour tout le monde vraiment. Il faut aussi améliorer ta langue lorsque tu es en train d'apprendre une langue vraiment. C'est bien en tout cas d'améliorer. Lorsque tu dis I'm hello belly, là une personne saura que ce monsieur, il avait bien étudié en anglais. Au lieu de dire tous les jours I'm angry, non, tu peux dire I'm hello belly pour dire j'ai ventre crée. Oui, ça c'était la deuxième expression. Une autre expression, la troisième, j'ai dit I'm bankrupt. I'm bankrupt. Ça c'est une belle expression vraiment. I'm bankrupt. When you say I'm bankrupt, to mean I'm empty pocket. To mean my pocket is empty. There is nothing in my pocket. When you say I'm bankrupt.
I'm bankrupt is the synonym of I'm empty pocket, or my pocket is empty. Tu vois? Et beaucoup de gens ont l'habitude de dire my pocket is empty, I haven't money in my pocket, I'm empty pocket. Il faut dire tout simplement I'm bankrupt. I'm bankrupt. Là on saura que vraiment tu n'as rien dans ta poche. Tu n'as pas de l'argent dans ta poche. C'est pourquoi lorsque tu dis I'm bankrupt, en français signifie ma poche est vide, je n'ai rien dans ma poche, je n'ai pas de l'argent dans ma poche. Tu vois, ça c'est une belle expression. Il faut dire I'm bankrupt. Vraiment, je vous conseillerais de chaque fois employer de telles expressions lorsque tu es en train vraiment de parler une langue comme la langue anglaise. Mais c'est comme si tu es nouveau sur notre chaîne. Si tu es nouveau, c'est le moment de s'abonner, puisque je suis en train de continuer avec des expressions. Ou si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi et clique sur la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines vidéos, ou bien pour ne pas rater d'autres expressions. Yes. Oui, je disais I'm bankrupt. When we say I'm bankrupt, in French means my poche est vide. So this bankrupt, I'm bankrupt, is the synonym of I'm empty pocket, or my pocket is empty, to mean I haven't money in my pocket. Yes. So, yes, une autre expression que j'ai prise c'est I run short of money. I run short of money. Ça c'est une belle expression. When you say I run short of money, toi tu me diras que to run means courir. Oui, je sais que le mot ici to run, laisse-moi écrire même ça ici. This to run means courir. Run en français signifie courir. Laisse-moi écrire courir. Mais lorsque tu dis I'm running short of money, you know this short means court. Means court dans le sens c'est de courte. Court qui signifie yes, qui signifie short ici. Ça signifie short en anglais. Tu peux dire short. Money, ça tu connais, c'est l'argent, vraiment tu connais money que c'est l'argent. Alors lorsque tu dis I run short of money, ce n'est pas à dire que je fais le cours de petits montants. Non, ce n'est pas comme ça. Ou bien des peu de sommes. Non, ce n'est pas comme ça. Lorsque, malgré que le run ici signifie courir, et le short ici signifie court, dans le sens c'est de courte. Mais lorsque tu dis I run short of money is the synonym of I miss money, to mean I haven't money. Yes, you can say also I have no money. Yes. Alors en français, l'expression ici I run short of money signifie je n'ai pas l'argent. Je n'ai pas l'argent. Je n'ai pas, sorry, je n'ai pas l'argent. L'argent. I run short of money. Ça sont des expressions vraiment qu'il faut employer lorsque tu es en train de parler l'anglais. Puisque les gens ont l'habitude de dire I have no money, I miss money, je manque l'argent, I miss money. Là aussi je peux dire signifie aussi je manque l'argent. This I run short of money. Je manque l'argent. Yes, I run short of money signifie je manque l'argent ou bien je n'ai pas l'argent. Alors comme beaucoup de gens ont l'habitude de dire I miss money pour dire je manque l'argent, I haven't money, toi il faut vraiment te distinguer de plusieurs personnes. Alors toi tu diras I run short of money au lieu de dire I haven't money. Ça c'est connu par tout le monde. Alors il faut dire I run short of money pour mieux améliorer ta langue. Yes. La dernière expression, à la prochaine je vais vous donner d'autres expressions. Permettez-moi de me limiter sur ces 5 expressions seulement. La dernière expression c'est I drove away. Tu vois? I drove away. So when you say I drove away, in match-up is the synonym of I live or I go. Alors plusieurs personnes ont l'habitude de dire I live, I go, puisque le mot ici to live signifie quitter. To go means partir. Alors si tu veux partir ou bien tu veux quitter quelqu'un, il faut dire tout simplement I drove away. Malgré this to drive means conduire, ce n'est pas à dire je conduis si c'est ailleurs, puisque away means ailleurs. Away means ailleurs.
Alors ce que tu dis I drive away, ce n'est pas à dire que j'ai conduit ailleurs, mais c'est pour dire tout simplement je te quitte. C'est pourquoi ici en anglais, I drive away, en français je peux dire signifie je pars. Je pars. Je pars. Je peux dire je pars. Ou bien je te quitte. Je te quitte. Je te quitte. Signifie I drive away. Cela les 5 expressions que je peux vous donner pour aujourd'hui, qui vont vous permettre vraiment d'améliorer votre langue. J'ai commencé par nice to hear at you. This nice to hear at you, I've said yes, or I said to you that is the synonym of nice to see you, or nice to come across you, or I'm happy to see you. Yes. Au lieu d'utiliser nice to see you, nice to come across you, I'm happy to see you, tu peux dire nice to hear at you. Yes. L'autre expression que j'ai prise c'est I'm hello belly. I'm hello belly pour dire que j'ai ventre creux ou bien j'ai faim. It's the synonym of I'm empty belly or I'm hungry. Yes. Une autre expression j'ai dit I'm bankrupt. When you say I'm bankrupt, to mean I haven't money in my pocket. To mean I am empty pocket or my pocket is empty. You can say I'm bankrupt pour dire que ma poche est vide, je n'ai pas de l'argent dans ma poche. Yes. Il y a aussi une autre expression que je vous ai donnée, c'est money is the synonym of I miss money or I have no money. Do you see? En français signifie je n'ai pas l'argent ou bien je manque l'argent. I run short of money. We have it. So the last one is I drove away. I drove away. When you say I drove away, is to go or to leave someone. When you go is to drive away. Or when you leave someone is to drive away. That is why I've said this I drive away. It is the synonym of I leave or I go. C'est pourquoi en français signifie je pars ou bien je te quitte. Alors il faut utiliser cette expression ici I drive away. Yes, c'est tout pour aujourd'hui.